Hello guys, welcome to my vlog. My name is Miyaka Can Cut. Apha benzocheba enye intwana yam apha ibuya esikolweni. Nantsi fika iboza. Hola mfowethu. Oh great. Ya apha ke ndibhiza apha ndibhakishiwe izam ezibubona nawe. Ya siyaqalisa ngokucheba nale bhoza. Sithe chu siyaqalisa ucheba apha iyancokola ke inendaba noba nendaba yandincokolela uba ine-trip ngomso iyodlala nesigele which is Saturday. Iyozela ke apha ibhosa iyozela ewe kaloku mna ndicheba wozela. By the way, don't forget to subscribe. Ningalibali usubscriber. Siyatrima ke ngoku apha siyatrima nomjita wam siyatrima. Igama lakhe ngu-Ethan intwana yam. Yaqhuba apha siyaqhuba sancokola ke yabona nawe uba kuyahlekwa nohlekwa sancokolwa ke usupervisor banezojonga uba isipani siqhuba kakuhle na. Kodwa ke uye wanceda cause bekho ezinye intwana bezilapha manzingxole yabo. Bekho intwana ezifunda apha kule creche ndizochebela kuyo Ethan bezingxole. Ngoku usupervisor wazigxotha. Okay, usafita nje amacala wethu silungise netop kancinci kwenzela iinwele zibe even, iinwele zabo zibe grand, nefading izocaca kakuhle, sishiye nje la dark apha phezulu. Ya sahamba kakuhle nje kanjalo no-Ethan, sahamba nje kanjalo nentwana yam. Isozela ke isozela. Bone yabo siza kakuhle nlo-out. Ebene-appointment ka-2 ke wafika nge-past 3 xabula ityaziswe yi-transport. But ke ya we didn't panic, you know mos. Ibhabha funeka ibe yiyo eqala ifike, funeka ibe yibhabha iqala ifike. Sathe chu ke nalo out apha siyaqhuba no-Ethan. Ndiyambona iyozela and shem akatyanga u-out because ioledi lakhe lithe makaqale achebe before atye. I'm sure esozela nje ulambe nolamba. Faka iblade ngoku sawukliyerisha nje